Bore da, a chroeso gynnas i chi i'n hoedfa ni unwaith eto yma o Fro Aled. Mi o'n i wedi bwriadu a di cychwyn trio, deu gwir, recordio tu allan, ond sa chi byth yn coelio na ormod o wynt, sa chi'n wedi clywed dim llawer o un byd o'n i'n ei ddeud. Ond ta waith, da ni wedi dod at y gilydd bore yma i foli Duw, a'n gobaith ni ydy y byddwn ni'n cael canolbwyntio heddiw ar be da ni'n ymfalchio yno fo, neu'n ymddiried yno fo, allan o drydedd benod llythyr Paul at y Philipiaid. Mae heddiw, wel, diwrnod dwi'n recordio yn Hirdydd Haf, ac mae'r arbenigwyr yn deud bod yna 16 awr a 38 munud o ola heddiw, ac wrth gwrs fydd y dydd yn byrhau o fory ymlaen, felly mae eisiau ni wneud y mwyaf ohono fo'n does, cyn iddi fynd yn nosweithiau tywyll y geia. A mae'r pwyslais yna ar i ni wneud y mwyaf o heddiw i weld yn y Beibl hefyd. Meddyliwch am Salm 95 ag adnoda 6 a 7. Dewch, addolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd am gwnaeth. Oherwydd ef yw ein Duw, a ninnau'n bobl iddo a defaid ei borfa. Heddiw cewch wybod ei rym, os gwrandewch ar ei lais. A da ni am ddod y bore yma i wrando ar lais y bugail da, trwy'r ysbryd glân wrth i ni edrach ar ei airo a bod yn barod i ymateb i'r hyn mae gair Duw yn ei ddeud wrthyn ni amdana ni'n hunin ac am Iesu Grist. Felly dewch i ni gychwyn trwy weddio hefo'n gilydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, da ni'n troi ata ti y bore yma yn eiddgar i daddoli di, i weld o'r newydd dy ogoniant di, dy rym, dy drigaredd a dy dosturi tuag ata ni yn Iesu Grist. Neu di agor yn llygad ni felly o ysbryd sanctaidd, mwyn i ni weld yn pechod a'n angen ni'n hunin, ac i ni weld mor addas ydy Iesu Grist, yr un sydd goruwch pawb a phopeth arall yn ei ras, yn ei gariad ac yn ei fuddigoliaeth ar groes Calfaria. Maddau ni felly bob pechod a bai a gweithia'n rymus trwy dysbryd glân ynom ni ac ar bawb yn wir sydd yn daddoli di heddiw. Da ni gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Dwch ni felly bod yn barod i addoli ar gân wrth i ni ganu emyn prif 489 o ganeuon ffydd. Does neb ond ef fy Iesu hardd a ddichon lanw mryd. Fy holl gysuron byth a dardd o'i ddirfawr angau drud. Nes ymlaen, mi fydd Sioned Williams yn darllen i ni o drydedd benod llythyr Paul at y Philipiaid o gychwyn y benod hyd at adnod 11. Ond rwan, da ni'n mynd i gael cyfnod i weddio hefo'n gilydd. Da ni'n mynd i gael cyfnod o dawelwch i ni gael cyflwyno'n gweddia personol i Dduw lle bynnag yr yda ni. Mi fydd na chydig bach o gerddoriaeth yn chwarae yn y cefndir a phwyntiau gweddi ar y sgrin, ond dyma'r amser i ni allu cyflwyno'n gweddia o flaen yn tad nefol. Ac yna, ar y diwedd, mi fydda i'n arwain gweddi'r arglwydd i ni gyd weddio hefo'n gilydd. Felly, dwch i ni weddio.
tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas. Gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Bellach gyfeillion, llawen hewch yn yr arglwydd. Nid i'w ysgrifennu'r un pethau atoch yn drafferth i mi. Ac i chi yma'n ddiogelwch. Gwyliwch y cwn, gwyliwch y drwg weithredwyr, gwyliwch yr rhai nad ydynt ond yn gweudi'r cnawd. Oherwydd ni yw'r rhai gwir enwededig, ni sy'n addoli trwy ysbryd Duw, ac yn ymfalchio yng Nghrist Iesu heb ymddiried yn y cnawd. Bod gennyf o'm rhan fy hun, le ymddiried yn y cnawd hefyd. Os oes rhywun arall yn tybio fod ganddo le i ymddiried yn y cnawd, yr wyf fi'n fwy felly. Wedi enwedu arnaf yr wythfed dydd, o Hil Israel, o Lewis Benjamin, yn Hebrewr o dras Hebrewyr, yn ôl y gyfraith yn Pharisead, o ran sel yn erlyd yr eglwys, yn ôl y cyfiawnder sy'n perthyn i'r gyfraith, yn ddi-fai. Ond beth bynnag oedd yn ennill i mi, rwyf yn awr yn ei ystyried yn golled oherwydd Crist. A mwy na hynny hyd yn oed, rwyf yn dal i gyfrif pob peth yn golled, ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd, yr un y collais bob peth o'i herwydd. Rwyf yn cyfrif y cwbl yn ysbwriel, mwyn i mi ennill Crist, am cael ynddo ef heb ddim cyfiawnder o'm heiddo fy hun sy'n tarddio'r gyfraith, ond hwnnw sydd trwy ffydd yng Nghrist, y cyfiawnder sydd o Dduw ar sail ffydd. Rwyf am ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddeffiadau, wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef. Fel y caf i rywfodd, gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Wn i'm amdano chi, ond yn aml, pan fyddai'n edrych ar raglenni teledu, mi fydd na brofiadau personol mae pobl yn gael sydd am ryw reswm yn canu cloch mewn ffordd arbennig hefo rhywbeth ydyn ni wedi brofi. Mae yna nifer o raglenni teledu ar hyn o bryd yn dilyn unai gweithwyr NHS neu gweithwyr ambulans, a gallwch chi'n peidio cael eich signo i mewn wrth iddyn nhw ddangos pobl yn cael anafiadau, profedigaethau a phrofiadau dirdynol, a mae o'n eich cyffwrdd chi i'r byw. Ac yn aml iawn wrth edrych ar y teip yna o raglenni, da chi'n dysgu gwersi neu da chi'n uniaethu mewn rhyw ffordd a phrofiadau pobl eraill. Ac yn sylweddoli be oedd yn bwysig iddyn nhw yr un ffordd a mae pethau yn bwysig i ni. Wrth i ni droi at drydedd benod llythyr Paul at y Philipiaid, mae Paul yn newid cywair rhyw fymryn. Achos fod o'n dal i'w annog nhw a dal yn pwysleisio i gariad o tuag atyn nhw, mae o'n cychwyn i'r rhybuddio nhw yn fama. Ac wrth gwrs, i'r rhybuddio nhw oherwydd i gariad o tuag atyn nhw. Mae o'n rybudd penodol i fod yn ofalus rhag pobl arbennig. Fyddai yn dysgu yr hyn oedd yn anghywir am Gristnogaeth ac yn siŵr o wneud niwed i'w bywyd ysbrydol nhw ac i fywyd yr eglwys yna. Chi'n cofio rhai wythnosau nôl, a mae'n debyg bod Donald Trump wedi awgrymu bod bleach yn rhywbeth da i drio trechu y feirws corona. Ac yn sgil datganiad rhyfeddol o'r wirion yna, mi nath na lwythi o gwmnïau
bleach yn America roed rhybydd allan yn deud peidiwch a gyfad bleach mi neitho niwed difrifol i chi. Wel, yn yr un ffordd, mae Paul yn rhybuddio bobl yn Philippi, Cristnogion yn Philippi, gan ddeud wrthyn nhw, byddwch yn ofalus. Dwi'n eich caru chi, mae genna i ofal drosta chi. A'r rhybydd ydy, gwyliwch y cwn, gwyliwch y drwg gweithredwyr sydd ond yn gweudu'r cnawd. Mae'n swnio'n yn ddisgrifiad rhyfedd iawn i ni, ond mwy na thebyg be oedd Paul yn rhybuddio oedd am bobl arbennig o gefndir Iddewig oedd yn awgrymu bod angen i Gristnogion nad oedd yn Iddewon ddilyn defoda Iddewig mwyn iddyn nhw gael eu hachub go iawn. Ac yn benodol yn cyfeirio at enweidiad neu circumcision, sef yr arwydd oedd yn dangos bod rhywun yn Iddew. A mae Paul yn galw nhw yn gwn, aflan, peryglus i bobl Dduw. Oherwydd be maen nhw'n pwysleisio yno fo ydy nid gwaith mewnol Dduw y mywydau Cristnogion, ond poeni am y defoda allanol yr oedden nhw, medda Paul. A be mae o'n dweud ydy, ni, y Cristnogion, be bynnag ydy'ch cefndir chi, ni di'r rhai sydd wedi cael yn enwedig go iawn, wedi cael yn cyffwrdd gan Dduw go iawn, a ni di'r rhai sydd yn ymddiried yn Iesu Grist ac yn ei addoli fo trwy'r ysbryd. Be mae Paul yn dweud ydy, os ydych chi'n pwysleisio defoda be ydych chi'n neud yn allanol, ymddiried yn y cnawd ydy hynny. A mae o'n dweud nad ydy Cristnogion i wneud hynny, ond yn hytrach bod nhw fod i ymddiried yn Iesu Grist. Y broblem, wrth gwrs, os ydyn ni'n ymddiried yn be da ni wedi wneud, faint o reola da ni wedi gadw be di'n cefndir ni, ydy mae o'n diystyrru gras Duw ac mae o'n gwneud ni'n bobl falch a hunan gyfiawn. Yn ymfalchio yn pwy yda ni neu be da ni wedi wneud, ac yna yn sgil hynny yn aml iawn yn dirmygu pobl sydd ddim fel ni. Fel da ni'n gweld Iesu hun yn ei ddysgu yn i ddameg y Pharisead a'r casglwr trethi o bennod 18 yr Efengil yn ôl Luc. Ac mae'r un peryg yr oedd Paul yn rhybuddio amdano yn gallu bod yn wir yn cyfnod ni hefyd. Pobl yn pwysleisio be da ni'n neud yr allanolion yn hytrach na gwaith Duw ynom ni. A dyna pam bod angen i ni fod yn ofnadwy o ofalus pwy ydyn ni'n gwrando arnyn nhw. Dwi wedi clywed nifer o bobl yn deud gymaint o fendith maen nhw'n gael yn gwrando ar Oed Fawn ar y we, ar Radio Cymru, S4C, ond mae rhaid ni fod yn ofalus bob tro pwy bynnag ydych chi'n gwrando arnyn nhw. Achos yn aml mae yna bobl sydd yn honni Cristnogaeth yn mynd i'n harwain ni i gyfeiriadau peryg yn union fel mae Paul yn rhybuddio yn fama. Pwy bynnag ydych chi'n gwrando arnyn nhw, a dwi'n cynnwys fi'n hun yn hynny. Gofynnwch i chi'ch hun, ai be mae'r Beibl yn ei ddeud maen nhw ddysgu neu jyst rhannu safbwyntiau personol maen nhw. Ac wrth iddyn nhw yn arwain ni, ydyn nhw yn cyfeirio ni at Iesu Grist fel yr unig achubwr, neu ydy Iesu Grist yn un peth pwysig ymhlith nifer o bethau eraill crefyddol yr ydyn ni fod i wneud. O adnod 4 ymlaen, mae Paul fel tasa fo'n syrthio ar fai gan ddeud yn fanno o ni hefyd. Mi o ni yr un fath ar bobl berig yma. Ac mae o wrth rannu brofiad ei hun, os liciwch chi, yn deud y basa fod i gallu ymddiried yn ei gefndir, yn ei grefydd, yn ei ddaioni fo, i radda mwy na rhan fwyaf o bobl eraill. Mi oedd gynno fo linach anrhydeddus. Mi oedd gynno fo'r CV Iddewig diwylliedig rhyfeddol yma. A'r angerdd ffyrnig yma o blaid cyfraith Duw fel Pharisead i erlyd Cristnogion. Ond mae o'n deud nad oedd hynny'n cyfri dim pan ddaeth o i adnabod Iesu Grist. Ga'i channog chi bore yma felly, i feddwl fel Paul y bore yma, i ystyried pethau fel Paul, a gofyn i chi'ch hunin fel ydw i'n gorfod gofyn i fi'n hun, be ydy'r pethau yna da ni'n pwyso anyn nhw, yn ymddiried ynyn nhw, fel pethau sydd yn rhoi ni mewn lle da o flaen Duw. Mynd i'r capel? Cael yn bedyddio? Magwraeth ysgol Sul? Dach chi'n meddwl bod y pethau yma yn gwneud ni mewn lle da o flaen Duw? Ai yn safbwyntiau diwynyddol neu safbwyntiau gwleidyddol
ni ydyn nhw. A da ni'n ymfalchio yn y pethau yna. Neu ella yr achosion da neu'r gwaith da da ni'n neud yn helpu pobl eraill. Digon posib yn bod ni yn tybio bod yn Cristnogaeth ni yn rhan o'n diwylliant ni fel Cymru Cymraeg. A bod yn aelod mewn capel yr un mor bwysig a bod yn aelod mewn cymuned. Ond watch out, dyna'r union bethau sy'n gallu cymryd lle Iesu Grist yn bywydau ni. Cofiwch, nid deud mae Paul yn fama bod cadw'r gyfraith, gwneud gweithredoedd da, bod o genedl arbennig yn bethau drwg ynddyn nhw 'u hunin, na deud mae o na ddylia unrhyw un o heina ddod yn gynta o flaen Iesu Grist. Ac yn wir, nad os rhan ohonyn nhw'n cymharu hefo Iesu Grist, y profiad o'i nabod o a derbyn o'i gyfiawnder o. A dyna pam mae o yn defnyddio terma mor drawiadol i sôn am ei gefndir o fel iddew, fel Hebrewr o'r Hebreaid, o lwyth Benjamin. Mae o'n deud dyma pwy ydw i, ond mae o'n galw'r statws yma sy'n ganddo fo fel Pharisead, fel dyn oedd yn gwybod i Hen Testament yn iawn, sbwriel. Neu, yn o hen gyfieithiad, tail ydy'r cyfan mwyn ennill Iesu Grist. Ond peidiwch â meddwl chwaith bod Paul fel tasa fo'n troi gefn ar o'r Hen Testament a dweud bod yr Hen Testament ddim yn bwysig bellach na. Deud y gwir, be mae Paul yn ei wneud ydy cadarnhau pwyslais sydd na'n barod yn yr Hen Testament, fel y gwelwn ni ym Mhenod 9 llyfr Jeremia. Dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud. Ddylai pobl glyfar ddim brolio i clyfrwch, na'r pwerus ei bod nhw'n bobl bwerus. A ddylai pobl gyfoethog ddim brolio i cyfoeth. Dim ond un peth ddylai pobl frolio amdano, ei bod nhw'n fy nabod i, ac wedi deall mai fi ydy'r arglwydd sy'n llawn cariad. Dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi ynglywed i'n sôn am Eric Liddell o'r blaen. Mi oedd o yn athletwr ac yn chwarae rygbi yn yr Alban. Ac yn enwog yn y ffilm Chariots of Fire oedd yn croniclo ei fywyd o, mi enillodd o'r fedal aur yn Gema Olympaidd Paris 1924. Mi oedd y cyfan o'i flaen o y llwyddiant, y bri, a be nath o? A gynta, mond yn 20 oed, y flwyddyn ar ôl iddo fo ennill y fedal aur, mi ath o i China fel cenhadwr. Gadal yr hen fywyd, os liciwch chi, ar ôl mwyn mynd i wasanaethu i waredwr Iesu Grist. Felly, os nad ydyn ni i ymddiried yn yn llwyddiannau, os nad ydyn ni i ymddiried yn yn statws na'n llwyddiant i fod yn dda, i fod yn foesol, be di'r opsiwn arall? Eto, mae Paul yn rhannu hefo ni o'i brofiad ei hun yn adnodau 7 i 9. Ond be bynnag oedd yn ennill i mi, yr oedd yn awr yn ei ystyried yn golled oherwydd Crist. A mwy na hynny hyd yn oed, yr oedd yn dal i gyfrif pob peth yn golled ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd, yr un y collais bopeth o'i herwydd. Yr oedd yn cyfrif y cwbl yn sbwriel, mwyn i mi ennill Crist, am cael yn ddoef heb ddim cyfiawnder o'm heiddo fy hun sy'n tarddu o'r gyfraith, ond hwnnw sydd trwy ffydd yng Nghrist, y cyfiawnder sydd o Dduw ar sail ffydd. Mae Paul yn deud be bynnag am ei gefndir o a'r hinwedda y pethau roedd o wedi wneud yn barod. Dyn nhw'n byd i gymharu hefo'r profiad o adnabod Iesu Grist. A'r hen gyfieithiad yn sôn am ardderchogrwydd nabod Iesu Grist. A dwi wrth y modd hefo'r gair yna, y gair ardderchog, achos mae o'n air mor gyfoethog yn dydy. Chybod, mi allwch chi ddeud o bosib bod gennych chi wal da chi yn falch ohoni yn eich gardd. A bod y wal honno o bosib yn rhagori rhyw fymryn ar walch cymydog. Gyda llaw, nid sbio ar waliau dwi wrth ddeud hynny. Ond os da chi'n cymharu'ch wal chi hefo'r Great Wall of China, di'n byd na di. Mae'r Great Wall of China yn ardderchog mewn cymhariaeth, a dyna be mae Paul yn dweud. Does na neb na dim yn cymharu ar arglwydd Iesu Grist yn ei gariad ac yn yr hyn mae o wedi wneud dros i bobl. A dyna be mae Paul yn wneud ar ddiwedd yr adran yma. Mae o'n egluro pam bod nabod Crist mor ardderchog, fel bod o'n gallu
cyfri popeth arall yn sbwriel mewn cymhariaeth. Yn gyntaf, mae o'n derbyn cyfiawnder trwy ymddiried yng Nghrist. Cyfiawnder o Dduw sy'n dod trwy ffydd yn Iesu Grist. Be mae hyn yn olygu ydy, wrth i ni gredu yn Iesu Grist, bod ni'n cael yn gwneud yn gyfiawn bod Duw yn dyfarnu ni yn gyfiawn o'i flaen o, dyfarniad cyfreithiol. Hynny di, yn bod ni mewn perthynas iawn hefo Duw. Ac yn ôl yr Efengil, mae hyn ond yn digwydd ar sail ffydd yn Iesu Grist, yn ei fywyd cyfiawn o drostan ni, a'i farwolaeth o'n talu'r pris am yn pechod ni ar y groes. Mae o yn cyfiawnder ni gan Dduw ar sail hynny, ac nid ar sail unrhyw beth yr ydyn ni wedi wneud, neu unrhyw fagwraeth yr ydyn ni wedi dderbyn. Mae pawb ohonych chi sydd o gefndir amaethyddol, dwi'n siŵr yn gyfarwydd ar arferiad o flingo oen sydd wedi marw, a rhoi y croen ar oen arall mwyn i'r oen hwnnw gael ei fabwysiadu gan y fam sydd wedi colli oen. Mae o'n ddarlun gweidlyd i reina chi sydd ddim yn gyfarwydd â hynny, ond mae o'n ddarlun mor arbennig i ni o'r cyfiawnder sydd ond yn dod trwy ffydd yn Iesu Grist. Fel nad ydy'r ddafad o ran ei chymeriad yn mynd i dderbyn oen sydd ddim yn oen mae hi'n gallu ogleuo fel oen iddi hi hun, dydy Duw ddim yn mynd i dderbyn ni yn pechod o'n i bai bod ni wedi'n gwisgo a chyfiawnder Iesu Grist, yr hyfrydwch yna mae Duw yn ei gael yn ei fab sydd wedi byw bywyd perffaith. A mae'n adnod yn ailythyr Paul at y Corinthiaid sydd yn crynhoi pam bod credu'n Iesu Grist mor allweddol. Wnaeth Iesu ddim pechu, ond dyma Duw yn ei wneud o'n offrwm dros bechod ar ein rhan ni. Da ni'n gallu byw mewn perthynas iawn gyda Duw drwy ein perthynas gyda ge. Felly os da ni wedi credu'n Iesu Grist, da ni wedi derbyn cyfiawnder Duw yn Iesu Grist ei hun. Ond mae rhaid ni beidio meddwl bod credu'n Iesu Grist yn rhyw fath o transaction amhersonol. Na. Mae gwir Gristion yn derbyn breintiau rhyfeddol yn Iesu Grist yndi, ond mae hynny ond yn dod trwy berthynas bersonol â Iesu Grist. Ac mae'r berthynas honno'n un o dderbyn cariad Duw trwy Grist ac ymatab i hynny trwy garu Crist yn ôl. Ac os ydyn ni wir yn caru rhywun, mi fyddwn ni'n parhau i fod am ei nabod nhw yn well. Hynny di, os oeddech chi'n nabod ac yn ffrindiau hefo rhywun pan ddech chi'n blant, ond dim diddordeb o fath yn y byd hefo be maen nhw'n wneud rwan, dydy o ddim yn mynd i arwain at gyfeillgarwch glos iawn na di. Ac yn sicr fydd o ddim yn gyfeillgarwch sydd yn tyfu. Ond nid dyna ddymuniad Cristion sydd wedi dod i brofi ac adnabod Crist fel gwaredwr dros nhw eu hunain. Mae Paul yn yr adnodau yma'n deud i fod o am dyfu i adnabod a charu Crist yn fwy ac yn fwy. Ac i fod o'n gwybod y bydd hynny'n dod law yn llaw a profi grym yr atgyfodiad. Duw ar waith yn rymus yn ei fywyd o trwy'r ysbryd glân. Ond hefo hynny bod cymdeithas ei ddioddefiadau yn dod hefyd. Nid bywyd braf, ond bywyd llawn o fendithion Duw gweitha'r treialon sy'n mynd i ddod i'r Cristion, y treialon sy'n mynd i godi'n naturiol i bawb sydd yn rhoi y flaenoriaeth i Iesu Grist yn bywyda. A'r diweddglo, fel mae Paul yn deud ydy, cyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Y diwedd bendigedig pan fydd Crist yn dychwelyd i wneud popeth yn iawn a phan fydd Cristnogion yn cael bod hefo'r arglwydd mewn cyrff atgyfodedig. Mae wsos dwytha wedi bod yn nodedig gan bod ni'n cofio 200 mlwyddiant marw Thomas Jones o Ddimbych. A mi gofiwch chi, rhai ohonoch chi sy'n gyfarwydd a'i emyn mawr o miwn fod fy mhrynwr yn fyw, bod o'n deud fel hyn amdano fo'i hun a'i ffydd o'n Iesu Grist. Ised, gweiled fy ngwedd, teirnasu mae mhrynwr am rawd, ac fy malurion y bedd, ca'i weled ef eton fy nghnawd oedd y llinell wreiddiol. Wrth i ni ddod a'n gwasanaeth i'w ddiwedd rwan, dwch i ni ofyn chydig o gwestiynau i ni'n hunin. A croeso i chi ymatab, croeso i chi ofyn cwestiynau pellach i fi hefyd wrth gwrs.
I ddechrau, be da ni'n tueddu ymfalchio ac ymddiried ynddyn nhw yn bywydau? Yn ail, ydyn ni wedi profi bod adnabod Iesu Grist y peth mwyaf ardderchog yn bywyd ni? Os na, be sy'n yn stopio ni rhag troi at Iesu Grist mewn edifeirwch yn gofyn iddo fo faddau ni heddiw? Ac yn drydydd, sut allwn ni annog yn gilydd i adnabod Crist yn well ac i brofi grym ei atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau fel eglwys. Diolch i chi am ymuno hefo ni eto heddiw. Dwi'n gweddio byddwn ni gyd yn profi bendith wrth fyfyrio ar yr hyn yma Duw wedi rannu â ni o'i air y bore yma. Da ni am orffan felly yn canu cyfieithiad Arfon Jones o un o emyna Graham Kendrick sydd wedi seilio ar y rhan yma o'r Beibl, yr ydyn ni wedi bod yn astudio bore yma. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i, popeth mae y byd yn brwydro i'w gael, pethau'n elw fi nawr yn golled sydd, gwastraff yw i gyd ers ennill Crist, dy gael di, Iesu, gyda mi yw'r trysor gorau sydd, ti yw'm nod, ti yw'm rhan, fy llawenydd i am can, ac feth garaf mwy.